Алакәҳәа аҳҭнықалақь ауааԥсыра рыбжьара еицырдыруа апарк аҟны акыр шықәса арыцқьаратә усурақәа мҩаԥырымгацызт. Уи иахҟьаны, қьырала измаз аԥшәмацәа изныкымкәа ирыҭаз агәынҽанҵарақәа рнаҩс, ирымхны ақалақьтә биуџьет ихыԥхьаӡалан. Ԥшьымш инарзынаԥшуа араҟа арыцқьаратә усурақәа мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь ариаҵәаратә нхамҩа. Абра апарк бзиоуп, зегь реиҳагь бзиа иаҳбон анкьа, аха уажәы ԥшәыма дамаӡамкәа иаҟан. Уажәы ҳа иҳарҭеит, город иарҭеит. Ҩымш-хымш рыла иҳарыцқьоит. Нас аҟәардәқәа дыргылоит, благоустроит ҟарҵоит. Ааигәа-сигәа инхо ауааԥсыра уажәраанӡа ара рыԥсы ршьартә еиԥш алшара рымамызт. Уажәы хәыҷы-хәыҷла апарк рҽадрыԥхьало иалагеит. Уи адагьы, ашәаԥыџьаԥ аԥшӡара иагәылаԥшыр зҭаху ԥсшьара иаауагьы уамашәа ирбон ақалақь агәҭаны хылаԥшрада иаанхаз апарк. Аԥсшьаҩцәа сазҵаауан, ахақәиҭра шәоуижьҭеи абри аҟара шықәса ҵуеит, абри апарк уаҩҵас ашәҵаруеи ҳәа абас рҳәон. Фонтангьы акы еиԥшыртәозар акәхап, ҟәардәқәак дыргылозар акәхап. Шԥагәышьҭыхгам, уи меигәырӷьо? Апарк хазына ацентр аҿы иҟоуп, иагу иабзоу рацәоуп, дисциплина, порядок аҟаҵара иаҿуп, мчы иныҳәа акы ҳаиԥшырдыртәуазар акәхап. Аҟәа ақалақь ахадара иаԥшьнагаз арыцқьаратә усурақәа амчыбжь иалагӡаны ихдыркәшоит. Анаҩс апарк аҿы аамҭа зхызго, зыԥсы зшьо рзы иманшәалоу атәарҭақәа, амҩахәасҭақәа уҳәа аҭагылазаашьақәа аԥырҵоит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура.